Sampai membari duit lawan kuitan kada wani. Handak ke mana? Inya bini. Ke wadah mama. Maapa? Maatari mama duit. Napanya diatari duit? Handak bayar lampu, sidin belum bayar lampu. Kada usah. Kita gin parlu duit. Maapa jua bayarakan ampun uma. So uma situ bapikir, dema deh awak tuha kada pintar. Mun bini nang bungul. Nya laki jua. Lucut lalu barangnya. Ya bini bamamai ranai gitu. Sebagai lelaki kita ni jadi pemimpin. Kalau bini wani mangancang nang kaya itu, kancangi lagi. Ikam siapa? Binimu, jarnya manyahut. Misalnya nih inya manyahut. Itu pang nah handak kubarii siapa? Mama pian. Loh, tadahulu siapa datang? Tadahulu umaku kah ada tadahulu ikam kah? Jaka umaku kada malahirakan aku, ikam kada pacang balaki aku. Kaitu urang dikancangi, ini kada wani pang. Baya handak mangancangi, ancam bini. Wani pian bila tulak, dusah lagi guring di sini. Jangan lagi mancari ampunku. Oh, apalagi sawat diusir bini, di rumah diusir bini gara-gara handak memberi kuitan duit, diusir oleh bini. Aduh hai, parah lalu dah. Kaluar janya bini pada rumah nih. Situ guring wadah mama pian, guring wadah mama, aduh sah diguringinya, cari bini basa. Kaitu, nyaman rasa yang berbeda. Mau bener. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. وقال المؤلف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه في الدارين. Halaman 7, nomor 5. Sambungan pelajaran kita di dalam kitab Uqubatu Ahlil Kabair fid Dunya wal Yaumil Akhir, akibat-akibat dosa, nomor 5. Akibat daripada dosa itu disebut oleh beliau nomor 5 ini orang sarikan bahasanya. Urang sarik lawan seorang. Gara-gara banyak perbuatan dosa itu menyebabkan urang kada katuju. Nah, apa mik nih? Urang kada katuju lawan seorang, sarikan urang. Asa mambari muar muhanya tuh. Kada kapingin urang melihat. Nah, itu gara-gara perbuatan dosa kababanyakan. Sehingga maulah urang kada katuju melihat seorang, sarik urang jadinya. Yang keenam, menurunkan bala. Gawian dosa itu menyebabkan bala bisa diturunkan oleh Allah Ta'ala. Macam-macam dosa, macam-macam bala jua bisa diturunkan oleh Allah. Seperti contoh misalnya, orang kada bayar zakat. Kan dalam hadis tuh diancam, mun orang kada bayar zakat, Tuhan menurunakan bala kemarau berkepanjangan. Itu kan bala ngarannya. Mun kemarau berkepanjangan, berarti banyu ngalih, saraba ngalih, tumbuh-tumbuhan kada subur lagi, puhun gatah kada bagatah lagi. Napa kakakaringan inya. Nah, lapah banar inya. Bala itu bala. Ingatlah pian bahari nang musim paceklik bahari, tahun berapa ta? Ulun lagi kakanak. Tahun berapa ya? Zaman Soeharto ta. Ada nang kemarau, kemarau banget. Ah, nyaman lah musim nang kaya itu ta. Kada nyaman lalu pian. Akibat perbuatan dosa sehingga Allah Ta'ala menurunakan bala. Yang ketujuh, keras hati, dalam kurung pangarasan. Itu bacaannya pangarasan. Akibat kebanyakan dosa, hatinya makin kadap, makin karas, makin karas, makin karas. Dipadahi kada mampan lagi. Tiap hari inya nih gawi dosa, gawi dosa, gawi dosa. Padahi ja. Mantul. Apa yo bahasa orangnya yo, nang dipadahi kada mampan tu napa? Napa bahasa orang tuhanya? Ha? Angel, jar orang Jawa angel. Angel. Apa ya, model kaya kada hihiran dipadahi tu, mambuu. Mambuu kah? Mambuu, bila dipadahi tu mambuu. Kada meherani kada. Baliuran orang mamadahi, karas banar inya nih. Kanapa maka pangarasan kaya itu? Akibat dosa kababanyakan di awak. Jakanya orang madahi itu masuk talinga kanan, kaluar talinga kiri, masih mending. Ada jua am masuk. Ini kada, mantul. Baya handak masuk mambulik. Dosa gin ja madahi aku ja, kita mati kada sakubur jua. Kaitu malah manyahut. Urang handak mamadahi, mambaikakan malah disahut, dosa gin. Kita mati kada sakubur jua. Nang kisah ikam ahli surga ha madahi aku. Kaitu pangarasan. Pangarasan bujur. Urang pangarasan itu akibat kabanyakan dosa. Yang kedelapan, menambah penyakit batin. Menambah penyakit batin seperti hasad. Hasad itu dangki. Pahirian ke atas pada pahirian. Dangki. Mun bahiri itu ghibthah bahasa Arabnya. Ghibthah itu nuruti urang. Cuma ghibthah yang dibenarkan pun dalam agama kita cuma dua. Satu, ghibthah bahiri nang dibenarkan itu bahiri melihat orang lain banyak ilmu dan inya kawa maamalkan. Bahiri aku lawan sidin tu ja, sidin tu alim, ahli amal ha pulang. Bahiri kita melihat nang kaya itu. Bahiri melihat orang sugih tapi pemurah. Aku handak jua kaya sidin tu, pamurah banar urangnya. Mudahan aku sugih jua, nyaman kawa kaya sidin. Nah, itu bagus. Ghibthah nang kaya itu. Mun sekadar ghibthah handak batuturutan haja kada usah gin, mamauki banar ai. Hiih, mun duitnya ada, mun duitnya dada mapa. Nihat kawan nukar PCX. Panas lah jua handak nukar PCX. PCX parak 40 juta duitnya. Saurang baisi Sugun. Kawalah handak manyamai urang PCX? Kada kawa. Kada usah gin bahihirian nang masalah dunia tu, kada usah. Amunnya pian ada kamampuan manukar, ayu ai. Kaluku kamampuan kadada, kahandak tinggi, pas sakit hati pian. Sakit hati jadinya. Nah, makanya belajar hidup itu memandang fungsi, bukan maandalkan gengsi. Ya lah, binian. Dengarlah. Ini binian tarancak pahirian nih rajin. Ada kawa aja diasinan di majelis tu melihat kawan karudung merek hanyar, lalu maririmbat datang ka rumah wan laki, handak minta tukarakan jua. Diukur-ukur ai, laki kawa kada manyasah anunya, duitnya, manyasahi ampun kawan pian tu nukarakan. Mun laki kawa, iih, bagus. Mun laki kada kawa, mapa. Jangan mamandang gengsi, ibu-ibu ai. Urang bakarudung, pian bakarudung, fungsinya sama kada manutup aurat? Sama, walaupun merek berbeda, tapi fungsinya sama. Jangan gengsi. Ampun sorang harga 65, ampun kawan tangah 2 juta. Jangan gengsi, sama aja fungsinya itu nang dilihati. Amun pian duit banyak, jangan manukar nang murah, ditukar nang larang gasan baibadat tu. Di gasan ka majelis, karudungnya nang mahal-mahal. Pian baduit banyak, manukar tapih jangan murahan gasan baibadat. Ini gasan baibadat kisahnya lah. Lain gasan baagak tu lain. Mun baagak tu lain, lain rumusnya. Gasan baibadat, persembahkan kepada Allah itu yang terbaik. Pian baduit banyak, nukar tapih jangan mangga. Nukar tapih jangan nang tamurah lagi, atau merek nang lain, gajah badiri, gajah batiharap, jangan. Mun duitnya banyak, cari BHS kah, atau misalnya Mustamin kah, Kacubung kah, anu, Donggala kah. Itu, nah, berapa ngini paman salambar? Tangah 2 juta, jar urang. Ah, bapala. Talain lingkangnya tulak ka masigit. Ni kisah baduit lah, ulun kada manyambat nang kada mampu. Ni nang kisah duit banyak tadi. Mun nang duit kada banyak, kada usah tuturutan urang. Saurang kawa manukar merek mangga, bagus, tukar mangga. Kawa manukar merek kuini, tukar kuini. Kawa merek hampalam, tukar hampalam. Nang mana pian kawa. Kada usah malihat urang pakai BHS, saurang kada kawa manyasah. Saurang nukar tapih kawa haja nah harga 100, BHS urang main 800, sejutaan. Kada kawa manyasah, kada usah. Ini kita nang berbicara nang mampu tadi. Jadi hidup jangan pahirian lah. Makin banyak kita ni bagawi dosa, penyakit hati ni makin subur di dalam sini. Dangki lakas muncul. Kemudian jar sidin bakhil, pamalar. Gara-gara gawian dosa sing banyakan, akhirnya pamalar urang ni. Bakhil tu jar guru kita bahari jelasakan arti bakhil. Bakhil itu pamalar untuk orang lain. Itu bakhil. Misal ada masjid perlu dana, inya kada hakun umpat nyumbang. Ada orang handak baacaraan, inya kada hakun umpat nyumbang. Ada pengemis handak maminta, inya kada hakun mambarii, itu bakhil. Tapi ada nang parah pada bakhil. Napa ya? Namanya syuh. Syuh. Syuh itu pamalar lawan diri sendiri, pamalar lawan bini, pamalar lawan anak, pamalar lawan keluarga, pamalar lawan urang. Syuh ngarannya. Jangankan urang, anak aja palarkannya. Bini palarkannya. Jangan anak bini, diri sendiri dipalarkannya. Duit banyak, batabala di kamar duit. Ada kisah, hibak tabala. Tapi nukar ayam panggang kada wani. Nukar lalapan kada wani, makan burger kada wani, makan pizza kada wani. Duit banyak, pamakan baarit. Bukan baarit tu karena ada penyakit, bukan, dasar mamalarkan duit. Hakun ja hari-hari makan iwak karing sapat. Pagatan ha pulang gulunya. Kada normal lalu urang ne. Paling gancang kena hintalu hayam, tu gin kada wani nukar hintalu hayam, anu, hintalu itik, hintalu ayam ras. Nah, itu gin nukar kadada nang normal, nang pacahannya ta. Saking pamalarnya. Ini urang bungul, pian ada nang ini. Dibungulani dunia. Ka pasar tu hakun aja ka padang tukang hintalu, ada kah jar nang pacahnya. Saurang sugih, baduit mancari nang pacahnya. Kaya apa? Nah, lain kisah nah urang talalu pintar tu lain. Baya nang baparak urang bajual hintalu, jar urang ni berapa saigi? Ni nang taganal 1200, nang tahalus 1000, nang pacah 500. Mun dintu jar sidin, aku nukar nang ini tiga, pacahakan hulu. Nah, itu urang pintar tu ngarannya. Supaya murah minta pacahakan. Sarik tukang jual, bungul banget jar urang ini. Ini urang baduit tapi manukar nang kada berkualitas lah istilahnya ta. Nitu dibungulani dunia. Coba pian pikirakan lah, mun sawat ada manusia nang kaitu. Kira-kira duit tu gasan dibawa mati kah, gasan napa kah? Coba pian pikirakan. Kira-kira kena mun pian mati, harta tu siapa nang mawarisnya? Mun pian mati kena harta tu siapa nang menikmatinya? Urang nang menikmatinya. Anak saurang, bini saurang, atau bahkan bini ini kena balaki baasa, harau laki hanyar nang nyaman. Mobil ada, ti laki hanyar nang menikmati. Saurang maka dalam kubur ingoi ingoi tangis. Bapak lagi hidup basadakoh kuler, pas mati alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Dilalaikan memang kalian itu, kata Allah, karena kebanyakan harta. Gara-gara kebanyakan harta, lalai sampai dalam kubur hanyar sadar harta sudah dinikmati oleh orang lain. Nah, itu penyakit syuh. Jangan, jangan kita nang itu. Pamalar haja kada baik, apalagi syuh tadi. Kemudian sombong. Sombong penyakit dalam hati jua. Orang sombong ni ciri paling utama tu dua, batrul haq wa ghamtun nas. Itu ciri sombong. Menolak kebenaran, meremehkan kepada orang lain. Itu ciri orang sombong. Orang sombong tu dipadahi amuk. Tu orang sombong. Inya ni tasalah, padahi urang, amuk tu. Kenapa anak storing tarus mic nih? Baiki pang. Pina storing tarus nih napa? Napanya salahnya? Orang sombong itu dipadahi kada mau masih. Misal jadi imam orang nih, jadi imam. Bacaan Fatihah luput, luput bacaan Fatihah nih. Ada nang managur. Nang managur ni baik sudah. Managurnya ni baik sudah, baduaan, minta rela sidin dulu. Aku minta rela lah, jar sidin, aku madahi ikam, ikam ni beuntung ai jadi imam, ada tasalah sadikit. Bacaan ikam di kalimat ini nah luput. Oh, iya kah, jar. Eeh, jar. Kada mau menerima, imbah dipadahi, malah kada turun lagi ke masigit. Sampai mati kada turun lagi. Mun ada haja nah harat jadi imam, dusah lagi nyuruh aku, baik aku parai, kada turun lagi ke masigit. Ini ngarannya orang sombong. Batrul haq, menolak kebenaran ngarannya itu. Kawalah dibuka sedikit, sedikit ja buka supaya ada anunya, supaya cek. Nah, ayo to barangnya. Bilanya storing, nyar turunakan. Yang kedua, orang sombong itu ghamtun nas, meremehkan orang lain. Ah, ada apa lalu ngintu ja. Ah, parai lalu ngintu ja. Itu orang sombong ngarannya. Dalam bidang apapun. Dalam bidang apapun. Dan lain-lain. Dalam kurungnya, gara-gara mengerja dosa di luar, maka menambahi dosa di dalam atau hati. Nang digawi dosanya di luar, nang tumbuh subur nang di dalam hati ini. Yang kesembilan, ditegah ilmu masuk. Orang badusa itu ilmu kada mau masuk ke dalam hatinya. Kada pandapatan, pambabal, kada pahapalan, itu akibat dosa ta. Kebanyakan dosa. Makanya Imam Syafi'i pernah lo maadu lawan paguruan sidin, Imam Waqi'. Syakautu ila Waqi'in an su'i hifdzi, kata beliau. Aku maadu lawan Imam Waqi' karena buruknya hafalanku. Sekelas Imam Syafi'i itulah mengaku buruk hafalan. Padahal Imam Syafi'i itu, pian mahapal kitab ini, ini kan kitab ini bersebelahan kayak ini. Bila handak mahapal di sini, ini harus ditutup sebelah nih. Bila handak mahapal di sini, ini ditutup. Bila mahapal di sini, sini tutup. Kenapa? Amun sidin talihat kaduanya, rancu kena hafalannya. Saking jeniusnya otak Imam Syafi'i itu mahapal. Itu gin masih bapadah, hafalanku ni masih kurang. Imam Syafi'i itu pernah didiktekan oleh Imam Malik. Imam Malik mendiktekan hadis, mun kada salah 19 buting hadis. Imam Syafi'i belajar hari itu kadada tabawa buku, kadada tabawa pulpen. Kaya apa sidin mencatat pelajaran guru? Pakai banyu liur. Di mana menulis? Di tangan. Culup ka muntung, tulis tangan. Culup, tulis sampai hibak tangan ni wan liur. Nulis hadis Nabi nang didiktikan oleh Imam Malik. Imam Malik melihat ini orang liur culup tulis ka tangan, liur culup tulis ka tangan. Ikam apa gerang, jar Imam Malik. Ulun, guru ai, menulis hadis nang pian ajarkan tadi. Dusta, jar Imam Malik. Kaya apa menulis pakai liur? Malalain, hambapa kau maca. Urang nang pakai tulisan haja, pakai tinta, pakai polpen, belum tentu kawa membaca bujur. Ikam pakai banyu liur, kaya apa? Baca pang, jar Imam Malik. Akhirnya dibaca. Dibaca oleh Imam Syafi'i dari hadis pertama sampai hadis terakhir itu, sebuting-buting kadada salah. Taajub Imam Malik, haratnya hafalan ikam, haratnya, apa ngarannya, jeniusnya otak ikam. Menulis pakai liur lalu kawa dibaca. Kira-kira menurut akal kawa lah dibaca nulis pakai liur? Kada harapan. Itu murni hafalan itu jadinya. Ayo, saking hebatnya hafalan Imam Syafi'i. Itu pun beliau mengaku, hafalanku ni masih kurang baik. Masih kurang baik, kata beliau. Lalu Imam Waqi' memberikan papadah lawan Imam Syafi'i, supaya artinya hafalan itu kuat, maka beliau mengatakan, jauhilah maksiat. Karena bahwasanya ilmu itu nur, al-ilmu nurun la yuhda li'asi. Ilmu itu sebuah cahaya nang kada pacang diunjuk lawan urang nang ahli maksiat. Nah, makanya kakanakan halus-halus itu mulai lagi halus jauhkan dari perbuatan maksiat. Bisa lah guru jar kakanak halus tu bermaksiat. Memang kakanakan halus itu perbuatan maksiatnya jarang. Tapi kita nang tuha ini bisa maulahnya bermaksiat. Dengan cara apa? Makanannya haram. Anak ini dibari makani makanan haram. Anak ini dibari makani makanan nang syubhat. Akhirnya mempengaruhi kepada kejiwaan inya. Gara-gara makanan haram, otaknya ini sulit untuk menerima ilmu agama. Bah, guru ai jar, anakku ni mun masalah nang ilmu dunia nomor satu. Iya, ilmu dunia, tapi ilmu agama nol. Tidak ada ketertarikan untuk ilmu agama, tidak ada keinginan untuk mengkaji ilmu agama, bahkan inya terang-terangan menolak hendak belajar ilmu agama. Itu pengaruh daripada dosa tadi. Ilmu itu ditegah masuk kepada otak atau kepada hati orang yang ahli maksiat, ahli dosa. Yang ke-10, gelisah di dalam bergaul. Orang banyak dosa itu gelisah. Panggelisahan inya, kada nyaman rasa karena banyak dosa. Dosa itu kan ditakrifkan oleh Nabi kita, diartikan oleh Nabi kita, sesuatu yang apabila orang lain tahu, hati kita ni kada nyaman. Hati kita ni kada nyaman. Mun orang tahu gawian itu, itu dosa. Ayo, handak bagawi zina. Purunlah di pinggir jalan bagawi zina. Kada mungkin. Kada mungkin purun. Karena urang melihat. Supan. Nah, kelasnya tuh masih supan. Tapi kaina ada pang di akhir zaman mendekati kiamat orang bezina itu di pinggir-pinggir jalan raya. Kada supan lagi bezina di pinggir jalan raya. Wadah kita dada, alhamdulillah, di Amerika banyak. Di mana tuh daerah-daerah nang bebas-bebas tuh. Nya handak bahantam, pinggir jalan bahantam. Handak batutoi, pinggir jalan batutoi. Kada tahu urusan. Kaya itik pang lawan hayam. Sasah, sasah, gak, gitu. Gak, gitu. Itu iya ada tuh. Nah, kaya itu tuh pang. Kucing, sama kucing pinggir jalan aja kada tahu urusan. Manusia ada kena nang kaya itu mendekati kiamat, pinggir-pinggir jalan tuh. Orang nang kebanyakan dosa hatinya gelisah. Gelisah benar, kada nyaman rasa. Perasaan itu dengan sendirinya tidak ada ketenangan Allah berikan ke dalam hatinya. Pokoknya orang ni galau, gelisah, hati itu kada suah tenang. Itu gara-gara kebanyakan dosa. Yang ke-11, mengurangi umur dan berkahnya. Mengurangi umur dan berkahnya. Orang nang ahli maksiat itu umurnya bahandap, berkahnya pasti kadada. Gara-gara kebanyakan dosa, berkat umur tu kadada. Kaya apa gerang ja arti umur beberkat? Umur beberkat itu selama inya masih hidup, inya menggawi kebaikan. Tu umur beberkat. Amunnya orang ahli dosa pang, makin tuha makin balali. Umurnya kada beberkat. Kan Nabi sudah mamadahi itu. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Manusia, sebaik-baik manusia itu panjang umur, baik kalakuan. Wa syarrun nas man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Manusia nang jahat, umurnya panjang, amalannya makin kada baik. Bahasa kakanakan rajin, abigi tua. Abigi tua. Tua-tua keladi, makin tuha makin jadi. Abigi tua pang. Sampai diulah buhannya lagu. ABG tua, tingkahmu semakin gila. Itu lah lagu abigi tua. Tuha orang nih, arti tuha tu pabila garang? 40 lewat. Itu sudah tuha. Apalagi 50, 55 ada umur, masih batajak suroi di kantong. 55. Maapa sidin ni suroi batajak di kantong? Kena bila imbah isya ada tak? Turun pada rumah, mining jambul, mahimbau bau parfum. Wah, Casablanca. 55 umur sudah. Hong, tulak. Ka mana? Kopi Pangko. Duduk sidin di Kopi Pangko. Mamilih-milih sidin. Sini yang, sini yang, duduk yang. Duduk biniannya baasuh. Kopi Pangko, jablay. Kopi Pangko tu jablay. Minum kopi, biniannya baasuh di tampaha. Tuha ada orang nih, kalakuan kaya itu ja. Ya Allah. Dulu pian ada orang tua, dulu. Kapala ni hibak lawan huban. Kadada lagi nang hirangnya, kadada lagi. Putih barataan. Tapi gawian sidin ini, rumah bahalat satu, dua, tiga. Tiga buah pada langgar rumah sidin. Kada bisa ka langgar. Umur sudah 60-an. Kada bisa ka langgar. Sidin ka langgar setahun tu sakali aja, nisfu Sya'ban. Sisanya ada lagi. Tarawih tu udahnya full parai. Hari biasa kada bisa ka langgar. Rumah tiga buah pada langgar. Maka Nabi sudah menyinggung tu di hadis, "La salata li jaril masjidi illa fil masjid." Tidak sempurna sumbahyang tetangga masjid kecuali di masjid. Dangari nang rumah-rumah parak masigit nah. Kada sempurna sumbahyang urang nang badiam parak masigit kecuali ka masigit. Ka masjid pian sumbahyangnya, ka masjid. Ni tetangga-tetangga ni nang parak-parak ni khususan. Nang sakulilingan, nang parak-parak. Parak haja tuh bajalan ka masjid. Utamanya sembahyang di masjid. Ini rumah parak langgar, parak masjid, kada bisa masjid sidin. Sekali ja, setahun tuh pasti sekali, nisfu Sya'ban. Itu ja. Tapi lamun sudah urusan ka warung lawan ka gardu, menonton orang bedom atau sidinnya nang bedom, itu sidin hari-hari sanggup. Padahal jauh. Kalau bajalan menuju warung dan gardu itu memakan jarak ratusan meter. Sedangkan bajalan menuju langgar itu cuma memakan puluhan meter. Sidin sanggup bajalan ka gardu, sidin sanggup bajalan ka warung, tapi kada sanggup bajalan ka langgar. Tuha, makin tuha makin balali. Balali banar pian. Nang parah lagi dilihat napa? Sembahyang kada, babasuh bakamih pun babarang. Mun tapaimbai pian lawan baliau ngintu, ka mana kah? Ku handak bakamih, jar sidin. Cor bakamih. Cop buat sidin dalam salawar. Kada bababasuhan, awak tuha. Ya Allah. Ada lih guru jar urang kaitu, carii ha saduniaan ada tak? Saduniaan ni carii ha. Ada. Hin. Apa? Naudzubillah min dzalik. Nah, makanya nah anum-anum eh kita ni berdoa mudahan tuha kina kita makin babaik. Nih. Istilahnya tuh jar urang rajin makin tuha makin basantan. Ya lah, makin tuha makin basantan, ibarat niur tuh. Makin tuha makin basantan. Cuman ni anu istilahnya ke gawian amal kita, makin tuha makin babaik, itu maksudnya. Makin tuha makin membawa manfaat. Kayak itu. Lain kayak binian makin tuha makin basantan tuh lain pulang kisahnya. Heeh. Oh, kada apa-apa aku nih jar, sambatannya haja tuha tapi basantan masih. Wah, itu lain tuh. Itu lain lagi kisahnya gitu. Ada aja binian tuh nang tuha tapi masih basagu, ada aja. Basagu masih. Ibarat nang anu sagu tuh masih basagu. Ada aja. Tuha aja. Jadi berkah umur ni penting banar. Supaya umur kita beberkat, jangan manggawi dosa. Apalagi sawat lah urang tuha, pun maaf nah, aib ganal. Urang tuha tulak ke panjablaian atau tulak ke palacuran. Saking handaknya memakai palacur itu, awak kada tapi kawa cagat lagi barang nang satabul ta. Akhirnya mahantam ubat karas supaya karas. Tapi awak tuha, jantung hantamnya. Pas mati di wadah lahong, apa habar? Naudzubillahi min dzalik. Napa habar itu? Membari supan. Naudzubillah, naudzubillah. Mudahan Tuhan manulungi kita. Mudahan Tuhan manyalamatakan kita. Mudahan Tuhan malindungi kita daripada hal-hal nang kada baik. Yang ke-12, menambahkan dosa-dosa yang lain. Nya bila ada sabuting tagawi dosa, nang lain tu bisa maumpati. Pagun jua aja badusa, baik sakakali. Nya ada urang kaitu rajin. Pagun jua badusa, baik sakakali aja. Sakali ja anggawi dusa ni dulu, sabuting dulu. Cuma gara-gara nang sabuting ni, nang lain maumpat jadinya. Pagun jua aja, baik sakakali ha. Nah, bisa nang kaitu tak? Nang kaya perampok tuh, bila tapalipit, ya dah. Merampok inya lawan urang. Pina malawan urang ini, bunuhnya. Padahal gawian asal tuh niat merampok haja, kadada pang niat handak membunuh urang. Tapi karena nang ini nih malawan banar, akhirnya babunuhan. Marampok, babunuh, membunuh terjadi. Bisa jadi jua batambah sebelum membunuh tuh, melihat bibinian nang dirampok, pina bungas, pina malawan, dicicipi dulu, hanyar dibunuh. Bisa jua pulang parah pada dibunuh. Jaka dibunuh aja dicucuk ranai, ini kada, tunggal dikitan. Tatakinya, jarijinya, terus dimutilasi. Parah lagi, sabuting dosa bisa menggiring kepada dosa-dosa yang lain. Nah, itu hati-hati banar tak. Yang ke-13, hina sampai mati. Orang banyak bisi dosa, terhina sampai matinya terhina. Apalagi pian rancak nonton nang Rahasia Ilahi kali jar, napa ya nang di anu tak? Di MNC TV itu napa? Lain Indosiar, lain. MNC kah? Nang azab tukang apa? Azab ngipri monyet, azab babi ngepet. Apa-apakah azabnya? Itu gara-gara bagawi dosa. Pas masuk dalam kubur, kuburannya lah bahalus. Ada nang kuburannya lah baulat. Ada kuburannya lah nang baapi. Napa-napakah? Azab mulai hidup sampai mati terhina jadinya. Bahari itu rancak banar jar urang bakisah bahari. Bahari itu jar saking banyaknya urang ni bisi gawian dosa, macam-macam diuntal, macam-macam ditaguk. Jadi pas handak mamandii itu membuka awak, noh bulu ni cagatan, tumbuhan bulu. Jadi hantu pang, beriaban. Wah, gerandong. Kawannya gerandong tuh. Tidak kuku bepanjang. Iya. Berarti jadi hantu bujur ngintu. Makanya nang pamandian nih harus tahu patikamannya bila mamandii urang nang kaya itu. Mun tahu pian pada giginya bapanjang, mandi itu jangan tapi handak baparak ka muntungnya. Habis awak diukangnya. Jadi pamandian tuh mun handak aman surungi babalukan halus di muntung, jadinya kada baganga lagi. Kap surungi, tidak gadang surungi badahulu, maramnya maukang gadang situ. Nah, ya, hati-hati banar tak mamandii nang kaya itu. Bapanjang gigi, nah, mulai sakarat gigi bapanjang. Hidup-hidup jadi hantu dah. Sampai mati, panjang gigi. Iya. Napakah nang dikaji ngintu lih? Binian sa jua mati jadi hantu. Napa laki dimakani nang kada baik? Saking handaknya disayang laki, ngapa-ngapakah diulahkan banyu gasan laki. Nang banyu nang ngintu lah dibuati. Mati jadi hantu binian nih. Banyu cawat sorang diminumakan ka laki. Apa kada bungul bibini nang kaya itu? Bungul banar. Ujung-ujungnya kena mati babuka kalambu. Wah. Tolong aku, tolong aku. Itu jadi hantu jurang, he. Naudzubillah min dzalik. Wahini kada tapi terdengar lagi pang orang mati jadi hantu tak. Wahini hantu cari buhannya. Wahini hantu kada kawa handak batampai, cari buhannya. Buhannya bisa mencari hantu. Ke sana, ke sana, ke sana, ke sana. Cari buhannya, kamera buhannya, jadikan buhannya duit. Hantu wayahini ulah buhannya live. Orang-orang wahini, heh. Makanya hantu kulir batimbul wahini. Anu jar hantu, aku diulah jadi pancarian. Diulah jadi pancarian, ayo. Nah. Bahari banyak hantu. Hina sampai ka mati gara-gara dosa. Ke-14, dapat kutuk Allah, dapat kutukan Allah. Dimurkai oleh Allah, dikutuk oleh Allah. 15, dapat kutukan Nabi, Nabi pun mengutuk lawan orang nang ahli dosa tadi. Ke-16, tidak ditaati. Orang nang banyak dosa itu kada pacang dipatuhi orang. Kanapa kita jadi kuitan manyuruh anak, anak kita kada paasian? Mungkin karena kita kebanyakan dosa. Kanapa kita jadi guru manyuruh anak murid, anak murid kada paasian? Mungkin karena kebanyakan dosa. Kenapa pemimpin tidak ditaati oleh rakyatnya? Mungkin pemimpinnya banyak berdosa. Pengaruh daripada dosa tidak ditaati. Yang ke-17, tidak dikabulkan doanya. Doa kada pangabulan pian orang ahli dosa ta. Kanapa Habib Saleh Tanggul pangabulan banar doa sidin? Sidin kada bisa menentang Allah. Sidin paasian. Apa nang diperintah Allah digawi, apa nang dilarang ditinggalakan. Ada kita kan kada. Nang dilarang digawi, nang diperintah ditinggalkan. Kaya apa doa handak kabul? Behimat minta wan Tuhan. Uma ai guru ai, jaku nitu hoax, badoa kada kabul-kabul. Jangan nyalahkan siapa-siapa lah doa kada kabul. Caramini diri sorang dulu. Loko sorang memang banyak dosa. Itu. Tuhuk guru ai sudah ja badoa kada kabul-kabul. Jurang badoa napa pian? Minta gugurakan arisan aja ja. Kada kabul-kabul. Jurang pian umpat lah, kada aja. Nah, itu bungul ngarannya. Jangan nyalahkan siapa-siapa tuh bungul. Mustahil kada umpat arisan, mau lah gugur. Aneh lalu. Timbul ngaran saurang ada lah di arisan tuh, wayah mana? Aneh lalu am. Badoa kada sesuai lalu. Aku ni guru ai ja badoa handak babini ampat kada kabul-kabul ja balum. Caramini ai diri sorang. Mungkin karena kebanyakan dosa. Kada alang-alang permintaan handak babini ampat. Babini dua aja pian kada kabanyuan. Lagi ampat nang kaya apa? Tapi bagus jua pang lah, inya ampat tuh supaya seimbang kapal. Ibarat mobil tuh bannya dasar ampat. Amunnya sabuting haja masih asa kurang laju. Dua behirian. Nang satu lawan nang dua behirian aja. Tambahi seikong, takurang behiriannya. Bini nang pertama tuh kadang-kadang akur wan nomor tiga. Nang nomor dua bamusuh wan nomor tiga. Nah, maka supaya ini adil, tambahi lagi seikong. Ampat, jadi adil. Satu lawan tiga rasuk, dua lawan ampat, samanya pada badua seorang. Jadinya ada tambah bapikir, ada tambah kawan bapandir. Ya itu makanya pas sudah aturannya hinggan ampat tuh pas. Mun wani ya menggawi. Ada harapan. Nah, kada nang hanyar am HP kelihatan bini becetan wan binian lain sudah kiamat are. Apalagi handak manambah ini makinnya. Bisa bungkas hubungan. Yang ke-18, ditolak ibadahnya. Ibadah bisa ditolak oleh Allah gara-gara gawian dosa. Contoh, coba pian buka dalam kitab Bidayatul Hidayah. Ada dalam Bidayatul Hidayah itu proses naiknya amal ke langit dikisahkan oleh Nabi. Ketika amalan itu dibawa naik oleh malaikat sampai ke langit pertama, dijaga oleh penjaga pintu langit pertama. Amalan siapa ini? Puasanya banyaknya, sembahyangnya banyaknya, bagusnya amalan orang ini. Tuh amalan fulan bin fulan. Tapi kada kawa dulu naik ke langit nang kedua. Kami cek dulu di sini talah-talah. Sekalinya napa? Di langit pertama amalan itu langsung ditolak. Druk, ditolak. Ditimbayakan ka muha inya. Nah, amalan ikam. Bahasa kita tuh kaitu, kita maunjuki orang duit, lalu duit tadi diganggam urang. Nah, jurang duitmu, kop. Napa tuh bahasanya? Ditolak secara tidak hormat. Kita mbari orang HP, HP-nya ambil urang, tapi tawakakan urang ka muha kita. Tok, tok, tok. Bawa bulik HP ikam. Kaitu ibadah kita sampai di langit pertama, takup ka muha kita. Kenapa ya Allah, ini ibadah sing banyakan, sing baikan, kenapa maka ditolak? Ujar malaikat penjaga langit pertama, maaf, ini amalan tidak lulus sensor, kada kawa ditarusakan. Ada apa penyakitnya di situ? Cuma satu yang kami temukan. Amalannya sudah bagus, syarat rukunnya sudah pas, tapi inya dalam sehari itu ada manggibah urang. Gara-gara gibah, bruk berataan. Nih, ditolak ibadahnya gara-gara tagawi dosa. Han, hanyar di langit pertama, belum lagi langit dua, tiga, ampat, lima, enam, tujuh. Belum lagi sampai ke hadrat Allah, belum. Pemeriksaannya super-super ketat. Makanya lamun takaji hadis nang itu tuh kita takutan banar baamalan nih. Kaluku kada ditarima Tuhan. Makanya sebuting pengharapan kita nang paling utama, di hari kiamat kaina kita kada kawa maandalkan amalan kita. Kada kawa. Memang baamalan lagi di dunia, tapi nang diandalkan di hari kiamat rahmat Allah dan syafaat Nabi Muhammad. Kada kawa, handak membawa diri seorang kada kawa. Kada kawa pian. Nah, gara-gara perbuatan dosa, amal ibadah itu bisa ditolak. Yang ke-19, tidak diberi syafaat. Nah, bisa jua tuh. Gara-gara tagawi dosa apakah Nabi akhirnya murka banar? Aku, jar Nabi, kada handak memberi syafaat lawan inya. Nah, naudzubillah min dzalik. Yang ke-20, tidak dapat doa Nabi, malaikat dan orang-orang saleh. Orang nang ahli dosa tuh kada dapat doa dari Nabi. Kalau Nabi mendoakan, "Ya Allah, ampuni umatku," nah ahli dosa bisa taliung. Ada dosa-dosa, sebagian dosa-dosa nah artinya mahalangi daripada doa. Contoh, nang kaya orang kada sembahyang. Orang meninggalkan sembahyang lima waktu, kan inya itu tidak mendapat bagian dari doa orang saleh. Orang saleh ini saban malam berdoa, "Ya Allah, ya Allah, berikan umat Nabi ini, ini, ini." Inya kada sembahyang, taliung. Taliung banar tak? Yang ke-21, menimbulkan segala kerusakan dan lain-lain. Gara-gara dosa, kerusakan macam-macam bisa timbul. Pada suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan nasihat kepada kaum muslimin, "Jika umatku telah melakukan 13 perkara, maka sudah saatnya mendapatkan hukuman berupa angin ribut, gempa bumi, atau kutukan dari Allah yang memusnahkan umat manusia." Gara-gara dosa, kerusakan timbul. Bisa rusaknya tuh angin ribut, puting beliung. Ini ada puting kapak, puting tajak, puting beliung, maka ada puting kana. Nah, beliung. Nah, ini ada puting pidik. Nah, puting pidik itu kana mambidiki. Siapa nang kawa manahani angin ribut munnya sudah datang? Siapa nang kawa manahani bumi mau handak bagoyang? Siapa nang kawa manahani tanah longsor? Siapa nang kawa manahani tsunami? Kadada nang kawanya. Apa penyebab itu? Gara-gara perbuatan dosa. Nah, makanya mau ada di kampung tuh urang mamadahi nah ahli maksiat, jangan disariki. Bebibisa aja madahi kami, bujur, nang bamaksiat tuh beruntung ai memang ikam sorangan, tapi imbasnya bisa kana sakampungan. Itu tuh. Makanya hati-hati banar. Iih, nang bamaksiat inya, dosanya inya, tapi kadang-kadang Tuhan itu murka, kada nang maksiat itu haja nang dihukum, sakampungan kana, sabanuaan kana. Nang maksiat saikung badua aja, nang maulah onar, habis barataan kana. Itu nang kita hati-hati banar. Ayo, nang kaya kejadian misalnya diberi Tuhan gempa. Kira-kira gempa ini bentuk teguran Allah kepada mereka yang ahli maksiat. Tapi nang kana gempa tu pastilah nang ahli maksiat haja. Kada, urang baik gin kana. Jakanya nang ahli maksiat haja kana kan nyaman kaitu. Siapa nang manggawi maksiat ngini, rumahnya kana gempa, inya haja sorangan kana gempa, nah higa-higa kada. Nyaman jaka kaitu, kada pang. Bila sudah kana, kana sakampungan. Apa kada mauk pian? Bahasa istilah itu, gara-gara setitik nila rusak susu sabalanga. Han, sauting ja nila manitiki, habis banyu susu. Nang parah lagi itu gara-gara setitik racun rusak sebotol madu. Satitik racun ja buati madu kesengnya. Bagus urang kampung barataan. Saikung ni ja nang jadi racun, hancur barataan. Pernah kita mendengar guru kita membacaakan, kalau ada, jar sidin, di kampung 10 anak zina, 100 di kampung itu orang baik, maka 100 tadi bisa tapangaruh akibat 10 anak zina. Dapatnya nang 10 ini, nang 100 tu bisa tapangaruh. Kan sakampungan dapat anunya. Nah, itu makanya mau ada urang mamadahi nah ahli-ahli maksiat nih. Tarima kasih lawan nang mamadahi. Urang tu sayang berarti. Jadi jar Nabi nih, bila 13 perkara ini nah digawi oleh umat, maka ini bisa terjadi kerusakan, angin ribut, gempa bumi, kutukan dari Allah. Apa itu? Yang pertama, satu, apabila rampasan perang telah dimonopoli oleh beberapa gelintir orang. Zaman dulu kan ada peperangan, ganimah itu halal bagi umat Islam. Ada harta rampasan perang. Tapi rampasan perang ini diambil oleh orang-orang sebagian aja, sebagian bos-bosnya aja nang dapat, nang lain kada dapat. Nah, itu kada boleh tak. Nah, itu maulah bala akan turun. Yang kedua, amanah dianggap sebagai ganimah atau keuntungan, rampasan. Istilah lain keuntungan. Amanah dianggap keuntungan. Tuh wayah ini tak banyak banar. Mestinya tatkala diberi amanah itu pucat. Iyalah. Waktu sahabat-sahabat Nabi dilantik jadi khalifah, dilantik jadi presiden, pucat karena menyandang amanah nang berat. Ada kita kan kada. Baya tuntung kana pilih menyalamat sidin. Bujuran. Manang pemilihan menyalamat. Itu amanah berat loh, amanah dari rakyat nang dipikulkan di beban pian. Berat pian menyandang ini. Kalau pian menganggap amanah ini sebagai keuntungan, salah. Amanah itu sebagai bentuk tanggung jawab. Nah, Pak Haji, kami memilih pian, Pak Haji, ya, jadi DPR. DPR itu Dewan Perwakilan Rakyat, berarti mewakili rakyat. Apapun aspirasi rakyat, suara rakyat, pendapat rakyat, DPR ini nang maurusakan. Nih masyarakat jalannya pina rusak, PR banar tuh gasan inya. Kaya apa caranya, anggaran dananya adakah gasan membaiki jalan nih? Nih nah di sini nih listrik belum masuk, kaya apa kawakah diaturakan? Ini aspirasi rakyat. Berat orang jadi DPR. Amun jadi DPR dan jadi jabatan-jabatan yang lain dianggap sebuah keuntungan, ini merupakan kesalahan. Dan ini termasuk penyebab bala bisa turun apabila amanah dianggap sebagai keuntungan. Amanah itu amanah. Yang ketiga, zakat dianggap sebagai denda atau dianggap sebagai hutang. Bisa jua zakat dianggap sebagai denda. Jadi dalam hatinya menunaikan zakat ini model kaya apa yo? Kaya bayar denda. Tapaksa. Zakat dianggap denda. Bila sudah hati manusia macam itu, tunggu bala akan turun. Angin ribut, gempa bumi, dan lain-lain. Zakat itu sebuah kewajiban yang wajib kita tunaikan. Bila hartanya mencapai nisab sampai sahaul, keluarkan zakat. Ini kada, zakat dianggap denda. Aku terpaksa aja ngeluarkan ini. Sayang padahal 10 juta nih, banyak. Beduit 400 juta ya setahun, 10 juta kada zakatnya? 10 juta. Sayang aku aja 10 juta, jaka bawa kawin lawan janda kawa saikong. Han, tapaksanya. Ada lah orang kaya itu, ada bejakat tapaksa. Gara-gara si penjakat nang tapaksa ini maulah bala tuh turun. Yang keempat, istri dipertuan. Itu dipertuan bacaannya. Istri dipertuan atau dimuliakan, sedangkan ibu disakiti. Nah, ini maulah bala. Yuk. Maulah bala ini bujuran. Bini disayang-sayang, bini dimanja-manja, uma disakiti. Banyak kah wahini terjadi? Banyak banar. Lagi bujang paasian lawan mama abah. Lagi balum kawin paasian lawan mama abah. Eh, baya sudah babini, wani lawan kuitan. Banyak kah? Banyak banar. Di sini dada pang, jauh sana. Bujuran. Sampai ada survei, pian, survei membuktikan. Sampai ada survei membuktikan 80% lalakian imbah kawin wani lawan mama abahnya. Gara-gara napa? Gara-gara malawankan bini, maratuakan bini. Wahai para lelaki, ratunya pian itu mama, lain bini. Bini itu cuma dayang. Nyatakan tuh lakian ai. Bini itu cuma dayang. Ratunya kita, mama kita. Rajanya kita, abah kita. Jangan terbalik, bini diulah raja, mama diulah pembantu. Terbalik, ini maulah bala turun. Kada mustahil pang di akhir zaman ini banyak banar musibah. Kenapa? Karena praktek di rumah memuliakan bini ketimbang kuitan. Bahkan lalakian yang tidak memiliki integritas dalam rumah tangganya, lalaki yang tidak memiliki kekuatan kepemimpinan dalam rumah tangganya, dipimpin oleh bininya. Sampai memberi duit lawan kuitan kada wani. Handak ke mana? Inya bini. Ke wadah mama. Mapa? Maatari mama duit. Napanya diatari duit? Handak bayar lampu, sidin belum bayar lampu. Kada usah. Kita gin parlu duit. Mapa jua bayarakan ampun uma. So uma situ bapikir, dema deh awak tuha kada pintar. Mun bini nang bungul. Nya laki jua lucut lalu barangnya. Ya bini bamamai ranai gitu. Sebagai lelaki kita ni jadi pemimpin. Kalau bini wani mangancang nang kaya itu, kancangi lagi. Ikam siapa? Binimu, jarnya manyahut. Misalnya nih inya manyahut. Itu pang nah handak kubarii siapa? Mama pian. Loh, tadahulu siapa datang? Tadahulu umaku kah ada tadahulu ikam kah? Jaka umaku kada malahirakan aku, ikam kada pacang balaki aku. Kaitu urang dikancangi, ini kada wani pang. Baya handak mangancangi, ancam bini. Wani pian bila tulak, dusah lagi guring di sini. Jangan lagi mancari ampunku. Oh. Apalagi sawat diusir bini, di rumah diusir bini gara-gara handak memberi kuitan duit, diusir oleh bini. Aduh hai, parah lalu dah. Kaluar janya bini pada rumah nih. Situ guring wadah mama pian, guring wadah mama, aduh sah diguringinya, cari bini basa. Itu nyaman rasa yang berbeda. Mau bener. Iya lo, tahun baru bini baru. Ah, talalu mau nang kaya itu. Nah, makanya bibinian ai, bibinian yang salehah itu binian nang taat lawan laki. Memahami nah keadaan laki itu, posisi laki itu di mana. Laki wajib berbakti kepada mama abahnya. Ridho Allah kepada laki pian terletak pada inya bakti lawan kuitannya. Sedangkan ridho Allah kepada pian terletak pada pian berbakti kepada laki pian. Pian handak dapat ridho Allah, bakti lawan laki. Laki handak dapat ridho Allah, bakti lawan kuitan. Maka jadi bini, dukunglah laki, bantulah laki untuk berbakti kepada mama abahnya. Jangan jadi bini mahalangi laki untuk berbakti kepada mama abahnya. Itu binian nang salah. Binian nang salahah. Kada salihah ngintu. Salahah. Paham kah binian? Dangarlah talinga. Baluang lah sudah talinga ta. Bujuran ini maulah bala tahu lah ini. Gara-gara bini talalu wani lawan laki. Akhirnya laki mau kada mau memuliakan inya, meratuakan inya. Dalam rumah tangga, laki ini memang memiliki kewajiban lawan bini, tapi laki sendiri pun masih ada kewajibannya di lain. Lawan bini inya ada kewajiban malajari bini ilmu agama, memberikan nafkah zahir, makanan, pakaian, tempat tinggal, memberikan nafkah batin. Ada inya bari pian nafkah batin ta? Saminggu tu jaka ampat kali paling kurang. Nyakanya saban hari sanggup bagus. Itu napakah batin. Nah, paling kada seminggu tu empat kali. Seminggu tu. Nah, anum-anum mah, mun nang tuha kan kada tapi taharungi lagi nang ngintu. Ya, seminggu sekali gin untung sudah. Mun nang anum ni kan daras masih. Kadang hari-hari masih ada nang dua kali sehari, seminggu 14. Gegempangan. Ya Allah. Hah, laki ada memiliki kewajiban. Jaka laki itu bisi bini banyak, kewajibannya napa? Adil. Jaka bini di sini berapa keputusannya? Bini tuha 4 hari, bini anum 3 hari, akur, adil ngarannya. Atau misalnya sama bagiannya 3,5, 3,5 tuh tergantung kepada keputusan bini. Narima kada bini? Ulun yang ai wadah pian 2 hari ja kawa, sanggup kada? Inggih, itu sudah keputusan bersama, adil ngarannya. Duit adil, hah? Masalah tempat tinggal adil, kendaraan dan lain-lain sebagainya. Itu orang bebini banyak, jangan sing handak kisik-kisik bebini banyak aja. Kewajiban dipikirakan, mampu kada? Banyunya mampu kada? Maka dua nih. Ayo, mun bini satu aja dua kali sehari, bini nang kedua tiga kali, lima kali lah sehari. Apa kada mau pian sana aku berjalan lagi? Napa? Asana patah pinggang. Di samping laki memiliki kewajiban dengan bini, laki pun masih punya kewajiban dengan orang tuanya. Mamanya diongkosi, abahnya diperhatikannya. Kayak itu apalagi abahnya lakian ini sudah tuha, kada kawa lagi bacari. Kita sebagai anak maambil alih. Mama disuruh badiam haja lagi, abah disuruh badiam haja, kita maongkosi. Lampu kita membayari, ledeng kita membayari, wifi kita membayari. Mama abah kita bewifi jua di rumah. Aku aja sidin kada kawa kada nonton YouTube tiap hari. YouTube tuh pang dibuka, membuka YouTube tuh pang kabisaan sidin, ba-WA, ba-Facebook kadada, ba-IG kadada, YouTube tuh pang. Oh, handak dangar caramah jar sidin. Ngaran urang tuha. Ditukarakan paket kada kapakitan, pasangakan wifi ranai. Saurang mambayari bilanja sidin, saurang maongkosi barasnya, minyak lamaknya, sembakonya, semuaan. Kayak itu sebagai anak, bini mendukung. Nah, yang sudahkah mama abah pian pian barii? Sudahkah mama abah pian pian atari bulanannya? Kayak itu jadi bibini. Ini jadi bibini malah kayak itu. Malah kita pernah menemukan bibini waktu bamamai dengan lakinya, napa? Maucapi lakinya, "Kada usah mambari mama ikam duit. Kita gin parlu duit jua. Kada usah." Kanapa gerang, janya laki. "Bila wani mambari mama duit, kada usah lagi makai apamku," janya bini. Kan bungul bangat sampai itu taucap. Apam bini itu ampun laki. Wayah apapun laki manyalungkar, tasarah inya. Karena mulai ulun tarima manikahinya, itu ampun laki, mulai ujung kapala sampai ujung batis. Tanggung jawab laki, makanya am. Jadi bini itu paham-paham ilmu agama. Tu ampun laki, Bu ai. Andakannya banar ai di awak pian. Tu ampun laki ngintu. Makanya pian jadi bibini itu mun kawa guring jangan basalawar. Kalau ku laki maigau tangah malam. Nah, ampun laki ni dipadahi, kada usah lagi makai apamku. Apalagi sampai wani maucapi, pakai situ ampun umumu. Nah, naudzubillahi min dzalik. Itu ngarannya bibinian yang calaka. Calaka banar bibini nang kaya itu. Naudzubillah. Nah, ya makanya bibinian-bibinian nang hadir majelis ni nah, talinganya sudah baluang, sudah hawas talinga, paham sudah ilmu nang kaya ini, dipraktikakan bulik, bulik dipraktikakan jadi bini nang salehah. Kaya apa caranya jadi bini nang salehah? Lawan laki itu paasian, nah, lawan kuitan didukung laki itu babakti wan kuitannya, dintu. Gin situ gin dulu lah. Pina mangancang banar nih. Pina mangancang-ngancang banar. Hinggan situ gin dulu nah. Kita hinggani dulu. Hinggan nomor 4, istri dipertuan atau dimuliakan sedangkan ibu disakiti. Hinggan situ dulu. Jadi mun bala-bala apa kelakuan dosa ini digawi, ini Tuhan nurunakan bala berupa angin ribut, gempa bumi dan lain-lain sebagainya. Ya, ingin situ gitu loh. Minta ridho, minta halal, minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Mudahan hadir barataan.